Imagina conmigo, dos almas que alguna vez latieron al mismo compás, unidas por un lazo que parecía imposible de romper. Sin embargo, el amor no siempre se apaga por falta de sentimiento, a veces se desvanece lentamente, ahogado por algo mucho más silencioso, la duda. El amor verdadero puede levantar muros, crear refugios y sobrevivir a las tormentas más salvajes. Pero cuando la inseguridad entra por una rendija, hasta lo eterno comienza a tambalearse. Hoy voy a contarte una historia que, al principio, suena como una melodía dulce entre dos aves que se prometieron el mundo, pero termina revelando una verdad cruda. Una enseñanza que puede transformar por completo la manera en que entiendes el amor, la confianza y la forma en que te vinculas con quienes más quieres. Quédate hasta el final, porque descubrirás una lección que casi todos ignoran, que muchas veces no perdemos a las personas porque dejen de amarnos, sino porque exigimos pruebas de amor que nunca deberían haberse pedido. Cuando la duda destruye lo que el amor construyó, ya puede ser demasiado tarde para volver atrás. En lo alto de un viejo árbol, en un rincón sereno del bosque, vivían dos pájaros que parecían inseparables. El árbol era fuerte, había resistido inviernos, vendavales y veranos ardientes. Entre sus ramas, ellos habían tejido su hogar, un nido cálido, refugio de las lluvias y testigo de su unión. El ave macho era constante. Desde el primer rayo de sol, volaba lejos en busca de los granos más dulces. No elegía al azar, buscaba aquellos que sabía que a ella le gustaban más. Cuando regresaba, traía mucho más que alimento, traía un acto de entrega. Sus alas volvían cansadas, pero sus ojos brillaban al verla sonreír. Cantaba cada amanecer con voz firme, no para llamar la atención del bosque, sino para recordarle a ella, día tras día, que su amor seguía vivo. No lo hacía por obligación, sino porque dentro de su pecho no existía nada más grande que su compañera. Ella, por su parte, lo miraba con ternura. Se sentía protegida, agradecida. A menudo se dejaba arrullar por la seguridad que él le transmitía. Pero, con el paso del tiempo, algo pequeño empezó a germinar en su mente, una semilla diminuta, casi invisible, pero peligrosa. La semilla de la duda. Antes de seguir, dime en los comentarios si alguna vez has sentido eso, esa inseguridad silenciosa que te hace dudar de alguien que en el fondo sabes que te ama. Y si este mensaje ya te tocó el corazón, deja tu like para que más personas lo escuchen. Todo es tan perfecto, pensaba. ¿Y si un día deja de serlo, y si su corazón empieza a mirar hacia otro lugar? No era una sospecha basada en hechos, era solo miedo, pero un miedo que, como la hiedra, crecía silencioso, aferrándose a cada pensamiento. Él seguía siendo el mismo, atento, cariñoso, entregado. Pero ella comenzó, sin darse cuenta, a mirar cada gesto con un nuevo filtro. Si tardaba en regresar, su pecho se apretaba. ¿Por qué se demoró tanto? ¿Dónde habrá estado? Si su canto sonaba un poco más suave, lo tomaba como desinterés. Si lo notaba distraído, creía que el amor se le estaba escapando. La realidad era muy distinta. Él luchaba cada día por cuidarla, pero sus actos empezaban a perder valor frente al eco de una inseguridad que no le pertenecía a él, sino a ella. Lo que antes era un cielo despejado empezó a llenarse de nubes. Las ramas seguían firmes, el nido intacto, pero dentro de aquel pequeño hogar comenzó a habitar un silencio que antes no existía. Ella no quería lastimarlo, no era maldad, era miedo. El miedo a no ser suficiente, el miedo a perder lo que más amaba. Y la duda, cuando entra, no grita. Susurra. Se esconde entre pensamientos, se disfraza de lógica, se repite como un eco hasta que se vuelve verdad. Dudar es como tener una chispa encendida dentro del pecho. Parece inofensiva, pero si no la apagas, termina incendiándolo todo. En el corazón de la hembra, esa chispa creció. Lo que antes eran pensamientos pasajeros, se transformaron en preguntas constantes. Cada vez que él regresaba con alimento, ella sonreía, pero dentro murmuraba, ¿lo hace por amor o por costumbre?
Cada vez que la serenata matinal llenaba el aire, se preguntaba, ¿canta para mí o para otra? Él no había cambiado. Sus gestos eran los mismos. Pero ella ya no los veía igual. Ahora todo pasaba por un filtro invisible que distorsionaba lo real. Y así comenzaron las pequeñas discusiones. Frases cortas, pero con filo, que rompían la calma del nido. «No me quieres como antes», decía bajando la mirada. Él, confundido, respondía con cansancio, «¿Por qué piensas eso? Si cada día vuelo lejos solo para volver a ti, ¿qué más prueba necesitas?». Pero las palabras no bastaban. Cada explicación abría una nueva grieta. Ella no lo hacía por malicia, era el miedo disfrazado de exigencia. Ese miedo que nos empuja a pedir demostraciones cuando el amor ya estaba hablando por sí solo. Las noches se volvieron más frías, no por el clima, sino por la distancia invisible que crecía entre los dos. Él seguía cuidando el nido, seguía cantando, pero sus ojos empezaron a mostrar otro cansancio, uno que no venía del cuerpo, sino del alma. El agotamiento de amar y no ser creído. Una tarde, mientras el sol se escondía, la tensión alcanzó su punto máximo. Ella lo miró fijamente y dijo, «Quiero saber la verdad. Mañana, antes del amanecer, nos encontraremos bajo este árbol. Quien llegue primero, ese será quien ama de verdad». Él guardó silencio. No porque dudara, sino porque entendió que el amor, para ella, ya no era suficiente. Ahora necesitaba condiciones, pruebas, desafíos. Con una sonrisa suave aceptó, «Si eso te da paz, así será». Pero dentro de él algo dolía. Se preguntaba, ¿por qué debería demostrar otra vez lo que ya demuestro cada día? No dijo nada. No quería discutir. Ella, en cambio, regresó al nido convencida de que al amanecer obtendría su respuesta definitiva. Él se quedó en la rama mirando el cielo oscurecerse. El viento soplaba con fuerza, el frío aumentaba y una decisión se formaba en su pecho. No se trataba de ganar una prueba, sino de poner fin a su duda, aunque eso le costara más de lo que imaginaba. La noche cubrió el bosque con su manto helado. El viejo árbol crujía bajo el viento gélido y las hojas secas bailaban como susurros del invierno que se aproximaba. Ella voló de regreso al nido con la determinación de dormir temprano. Quería llegar antes que él y así demostrar cuánto lo amaba. «Me verá esperándolo y entenderá que soy yo quien siente más», se repetía, buscando calma en sus propias palabras. Mientras tanto, él no se movía. Miraba el cielo y pensaba, ¿y si me duermo y llego tarde? ¿Y si ella cree que no me importa? No temía perder la prueba, temía perderla a ella. Y en ese instante, tomó su decisión, no dormiría. Permanecería allí, despierto, toda la noche, resistiendo el frío, solo para que, cuando ella llegara, no quedara ni una sombra de duda en su corazón. El viento rugía, la temperatura descendía y sus pequeñas plumas temblaban mientras el hielo del invierno se filtraba en sus huesos. El pequeño pájaro se acurrucó, temblando, con los ojos entrecerrados. No buscaba consuelo ni descanso, solo quería permanecer allí, inmóvil, esperando el amanecer. Todo el bosque dormía, menos él. Los grillos callaron, el murmullo del río cercano se detuvo como si el frío hubiese congelado hasta el sonido, y en medio de ese silencio el pájaro murmuró apenas para sí. «Ella sabrá que estuve aquí. Aurora sabrá cuánto la amo. No porque deba probarlo, sino porque quiero que jamás vuelva a dudar de mí». Las horas pasaban lentas, crueles, burlándose de su resistencia. Cada minuto era una batalla. Sus alas rígidas se estremecían con el viento helado y sus patas, aferradas a la rama, comenzaban a doler. La luna, alta y fría, observaba en silencio su vigilia. Él pensaba en los días felices, en los cantos compartidos, en la manera en que ella lo miraba cuando aún no existían preguntas. Aquellos recuerdos eran su abrigo. A lo lejos, una estrella fugaz cruzó el cielo. Cerró los ojos por un instante y pidió un deseo sencillo, que mañana, cuando me vea aquí, nunca vuelva a dudar de mi amor.
pero el frío era implacable. La escarcha se acumulaba sobre su plumaje y cada respiración pesaba más que la anterior. Su cuerpo diminuto luchaba contra un invierno demasiado grande. Mientras tanto, en el nido, ella tampoco podía dormir. Daba vueltas, abría los ojos, contaba estrellas. Debo ir temprano, debo llegar antes que él, se repetía. La duda, en lugar de calmarla, la mantenía despierta. Dos corazones unidos por el mismo amor, pero separados por la desconfianza, vivían la misma noche desde lugares distintos. Él resistía al frío. Ella resistía al insomnio. Y el bosque, mudo, era testigo de una prueba que jamás debió existir. Cuando la primera luz del amanecer empezó a teñir el horizonte, el pájaro aún seguía allí, en la misma rama, con las plumas heridas por el hielo. Cada aliento era una victoria. No buscaba ganar nada, solo demostrar que su amor era más fuerte que el invierno. Sus alas, antes poderosas, apenas temblaban. Los párpados pesaban como piedra, y el sueño lo empujaba a rendirse. Pero en su corazón quedaba una chispa, ella debe saberlo. No quiero que viva con la duda. No quiero que crea que mi amor tiene condiciones. El bosque permanecía en silencio. Ni un crujido, ni un suspiro. Parecía que toda la naturaleza contenía el aliento ante aquel sacrificio. Recordó el primer día que la vio cantar bajo ese mismo árbol, la primera vez que compartieron una semilla como si fuera un banquete. Recordó cómo ella apoyaba su cabeza en su hombro al atardecer. Todo eso lo sostenía. Pero el frío no perdona, y menos a un cuerpo tan pequeño. Sus patas comenzaron a dormirse y su corazón latía cada vez más despacio. Podía volar de regreso al nido, buscar calor, sobrevivir. Pero eligió quedarse. Eligió el silencio de quien ama de verdad. La luna se desvanecía. El cielo se tornaba azul pálido. Él levantó la cabeza, sonrió con ternura y susurró, «Ya casi llega». Luego, el frío lo envolvió por completo. Cerró las alas sobre su pecho, como buscando un calor que ya no existía. Su último pensamiento fue ella, con su canto dulce iluminando la mañana. Y así se quedó, en paz. El sol apareció despacio. Sus rayos dorados iluminaron la rama donde su pequeño cuerpo aún reposaba, firme, donde había decidido quedarse. Había cumplido su promesa, quedarse toda la noche, no para ganar, sino para que ella jamás dudara de su amor. Ella despertó sobresaltada, con el corazón latiendo rápido. Había pasado la noche pensando en la prueba que ella misma había propuesto. Si llego antes que él, sabrá que lo amo más, se decía. Voló entre el aire helado, ansiosa, temerosa, esperanzada. Pero al llegar al árbol, la rama estaba vacía. Él no vino, pensó, sintiendo como el peso la hundía. Se posó intentando convencerse de que él aparecería. Aún es temprano, susurró. Pero el tiempo siguió su curso, y el vacío sobre la rama gritaba una verdad que no quería escuchar. Las dudas la invadieron, ¿y si me mintió? ¿Y si ya no me ama? Las lágrimas nublaron su vista hasta que algo la detuvo. Un silencio extraño, más denso que el habitual. Miró hacia abajo. Entre la escarcha, bajo el árbol, vio una pequeña figura inmóvil. Bajó volando, con el corazón desgarrándose, y allí estaba él. Acurrucado bajo la nieve, con las alas rígidas, los ojos cerrados para siempre. El frío lo había vencido. A su lado, una flor seca. Era el mismo pétalo que él le había regalado en primavera. Y junto a ella, una de sus plumas, colocada con cuidado, como un mensaje final, jamás me fui. Me quedé toda la noche. No para demostrarte nada, sino para que nunca vuelvas a dudar de mí. Ella lo abrazó entre sollozos, comprendiendo al fin el peso de sus propias dudas. «Qué necia he sido», murmuró. «Te pedí pruebas cuando tu amor ya me las daba cada día». El sol bañó la escena con una luz suave, como un testigo silencioso de aquel sacrificio.
En ese momento ella entendió lo que muchos solo comprenden cuando ya es tarde: el amor verdadero no necesita pruebas. No exige desafíos. Se demuestra en lo cotidiano, en la paciencia, en los gestos pequeños que repiten una promesa sin palabras. La duda destruye lo que el amor construye con calma. Pide más, exige más, hasta desgastar lo que un día parecía eterno. El amor real no se mide por pruebas, sino por permanencia. No se mide por grandes palabras, sino por actos constantes. Ella, entre lágrimas, entendió que lo que se construye con confianza solo puede mantenerse con confianza. Que la duda enfría no el cuerpo, sino el alma. Si tienes a alguien que cada día elige quedarse, que te cuida sin pedir nada, no caigas en la trampa de la desconfianza. Mira lo que ya tienes. Agradece lo que ya está. Valora a quien se queda incluso cuando nadie más lo nota. Porque a veces, como aprendió aquel pequeño pájaro, entendemos el valor del amor cuando ya no queda nadie a quien decírselo. Si esta historia te tocó el corazón, déjame un comentario contándome qué parte te hizo pensar en tu propia vida y deja tu me gusta para que más personas descubran este mensaje. Recuerda, el amor verdadero no se pone a prueba, se demuestra cada día.